The member does not need to intend to sow discord, but by the practice of subtly and frequently bringing issues that are sensitive to the community, knowing that it is not easy to resolve, and cleverly turning it into a state versus religion issue. These are all very dangerous moves. I actually wonder whether the WP and its leadership are committed to the racial and religious harmony which underpins the security of this country. Do we want to go back to the politics of race and religion of the 1960s? The politics we wanted to avoid when we left Malaysia? We don't want that. Why do we let a member to constantly raise these issues, to stir the community, to tell them you are different, to subtly suggest to them we are not able to address your issues now because the government won't do it, won't do it, won't do it, won't do it. We can see good reasons why nurses should be allowed to wear tudung if they choose to do so. Starting in November, Muslim nurses in the public healthcare sector will be allowed to wear a tudung with their uniforms if they wish to. Mana-mana isu pun kita boleh bentangkan selagi isu itu adalah untuk mendatangkan kebaikan. Usaha kita boleh usahakan, tapi niat tu mesti dulu. Niat utama tu lah aku nak perubahan untuk kebaikan masyarakat aku. Kerana jika masyarakat kita maju ke depan, impaknya juga ada kepada masyarakat umum Singapura. Lembu minum susu sapi dapat nama. Tak jadi hal lah. Dengan tanpa izin Allah takkan berlaku. There is likely to be a change. And we are also consulting with the community before we make a change. That is the government's position. Pertama sekali, lah ucapan Alhamdulillah tu mungkin tak dinyatakan, tapi dalam hati Alhamdulillah, sebanyak-banyaknya Alhamdulillah, kerana isu ni telah dibincangkan saya tak tahu berapa lama lah. Kalau saya mengetahui apa yang saya ketahui seawal mungkin 70-an 80-an seperti yang banyak dikongsikan di media sosial, mengatakan antaranya adalah perkara ini ditimbulkan pada mula-mulanya oleh Ustaz Allahyarham Ustaz Abu Bakar Hashim. Lepas tu diketengahkan juga oleh Ustaz Zulkifli Ismail. Jadi ini adalah satu usaha kolektif. Pada saya, alhamdulillah saya dah lakukan apa yang termampu mungkin. Jadi perasaan gembira tu amat, syukur tu amat, kerana akhirnya niat ataupun hasrat lah, niat untuk jurat-jurat kita untuk awam muslimah untuk menggunakan tudung telah mendapat perhatian yang lebih mendalam oleh pihak pemerintah. Pandangan-pandangan diluahkan tentang isu tu sendiri, tudung tu, alhamdulillah bagus. Tapi kalau pandangan-pandangan yang cuba memperkecilkan Menteri Masagos, cuba mengatakan beliau sedemikian-sedemikian, saya rasa itu kurang baiklah. Kerana pada saya, kita kena fokus pada isu tu sendiri. Kalau pandang pada perbahasan sama ada yang berlaku pada tahun ini ataupun berlaku yang 2017, kali pertama saya ada sikit berbahas dengan Cik Masagos lah. Saya masih anggap beliau sebagai saya anggap beliau dan hormati beliau sebagai seorang menteri. Yang penting sekali saya menghormati beliau sebagai seorang saudara Muslim. Lepas tu pada saya, komen-komen yang bersifat negatif, iaitu komen-komen yang cuba memperkecilkan Cik Masagos, cuba mengatakan beliau sedemikian tu tak sepatutnya harus diketengahkan lah. Kerana isu yang kita nak bincang adalah isu tudung. Tapi alhamdulillah, saya amat gembira atas dasar masyarakat mula menyuarakan isi hati mereka. Itu paling penting dalam aspek demokrasi dalam aspek demokrasi, sistem demokrasi, kita jangan takut, jangan gentar jika kita menyuarakan sesuatu yang benar. Kita harus berani untuk menyuarakan, tapi harus menyuarakan dengan secara yang sebaiknya, dengan hikmah lah, insya-Allah.
saya nak mengatakan berat apabila saya nampak komen-komen di media sosial dan orang-orang Muslim kita, masyarakat kita datang ke saya mengatakan kalau boleh mereka nak dibenarkan menggunakan tudung semasa bekerja. Satu komen yang saya paling ingat sekali lah, seorang hamba Allah ni mengatakan anak saudaranya masa tu hamba Allah nak pergi ke umrah lah ataupun ke hajj ke haji. Jadi dia lalu share kat media sosial beliau mengatakan saya didatangi oleh anak saudara saya, suruh saya doa depan Kaabah supaya anak saudaranya dapat menggunakan tudung, dapat bekerja sebagai jururawat kalau dibenarkan pakai tudung. So bila saya baca paragraf demikian, saya rasa adalah tanggungjawab saya lah untuk menyerukan dan terus untuk menyerukan dengan cara hikmah lah. Kalau saya tak menyerukan, bagaimana saya nak jawab pada yang Maha Esa lah. Kita harus yakin jika kita ingin menyerukan sesuatu yang benar, kita harus terus melakukannya dengan istiqamah. Memang betul perkara ini memang tidak ada beberapa impak yang negatif lah yang saya pandang pandangan saya kepada pihak masyarakat lain. Kerana ini bukan setakat hak kita, tapi saya rasa saya tak dapat membayangkan implikasi itu boleh kepada pihak yang bangsa lain lah. Saya rasa masyarakat Singapura ni yang kita ada sekarang ni telah menjalani berbagai cabaran, telah menjalani pelbagai aspek-aspek pembelajaran tentang isu keharmonian kaum lah. Tapi saya rasa memang pemerintah menggunakan itu sebagai satu asbab atau satu sebab lah mengatakan mereka bimbang. Tapi saya rasa kebimbangan tu tak perlu kita sembunyikan lah. Malah kita kena berbincang. Sebab tu pada mula-mula pada saya beberapa kali di parlimen saya mengatakan perkara-perkara yang dianggap sensitif oleh setengah pihak harus dibentangkan dan dibincangkan dengan secara terbuka. Kita kena, you have to face it lah, you have to address it. So untuk saya, kalau isu yang dianggap sensitif tu tak berbincang secara terbuka, ia akan remain sensitif. Sebab tu saya yakin yang benda ni harus dibentangkan dan saya lakukan dengan cara istiqamah lah. Maknanya saya akan tengok cara-cara ataupun waktu-waktu yang tepat untuk saya ketengahkan isu ni. Bukan untuk saya, maaf kata, untuk mendatangkan kemaharan pada pihak pemerintah, tapi saya rasa itu adalah satu amanah sebagai wakil rakyat untuk menyorakan. Lembu punya susu, sapi dapat nama. Okey. Itu pada saya, kalau secara kasar mengatakan tak jadi hal lah. Yang penting masyarakat tu dapat manfaat. Usaha siapa tu, walaupun tak dengan tanpa izin Allah, tak akan berlaku. Sebenarnya tadi adalah satu usaha yang kolektif oleh berbagai pihak. Saya satu daripada usaha yang kolektif inilah. Jadi isu siapa harus dapat kredit, siapa harus banggakan ataupun merasakan mereka telah melakukan sesuatu untuk menghasilkan pertukaran polisi ini, saya rasa untuk saya satu perkara yang kecil lah. Kerana akhir kata semua ditentukan oleh Allah SWT.